Inilah Zahra, siswi SMP Negeri 5 Lhokseumawe, bersama ibu dan tiga saudara kandungnya. Mereka menempati rumah yang sangat, sangat, sangat sederhana. Dan tak jarang mereka bergantian tidur di luar dengan beratapkan langit serta membakar api demi kehangatan. Dan inilah tempat tidur yang dimaksud. Ketahuilah, manusia yang paling Allah benci pada hari kiamat pula pemimpin-pemimpin yang zalim. Ka lôn lakée izin, Kak, beuh. Ya. Jadi meunoe, Kak, nyoe keubeutulan lôn amanah dari ureuëng tuha geutanyoe nyang na di Malaysia untuk lôn cek ke lokasi, nyang bahwa sajih na video nyang beredar tentang kondisi rumoh nyang hana layak uni. Jadi tujuan lôn keunoe karena amanah daripada ureuëng syiek geutanyoe, khusus jih ureuëng Aceh nyang na di luwa, untuk peugöt peninjauan ke lokasi. Memang ternyata beutôi lagée sesuai dengan video nyang ka beredar. Ya. Ya, berarti Kak sendiri ateueh nama soe, Kak? Lela. Kak Lela. Ya. Berarti aneuk kakak nyoe nyang dua nyoe? Peuet, nyang dua ka jak keudeh, dua inong dua agam. Oh, dua inong dua agam. Berarti nyang jak sikula nyang lagée bak video, nyang SMP 5? Nyoe, Pak, ka si kakak, Kak. Nyoe adik? Nyoe adik, nyang keudeh abang adik. Adik sakét lah? Nyoe kakak nyang di SMP 5 ah? Bak SMP 5. Berarti suami Kak Mala? Hana lôn tu'oh peugah, nyoe suami mantong. Mantong. Nyoe. Sering woe keunoe? Insya Allah, sigoe-goe na, meunyoe keu beulanja kureueng, takheun ju kan, cit kan kureueng. Sampai aneuk tuah treun. Berarti lôn teurimong kabar bunoe dari Bayu, Bayu bak soe nyan, Kak? Lôn jak miseue bak nyan, si abang kan main bola. Sakét jak terapi. Oh, jak terapi, jak meuubat ya? Nyoe, nyoe. Cit baru puléh sakét jiimpus. Si abang. Berarti gét meunan ilée seulapeh, Kak. Jadi singoh insya Allah mungkin ka geutreun perwakilan dari ureuëng geutanyoe nyang di Malaysia. Ya. Berarti hari-hari memang untuk istirahat malam inoe? Meunyoe jinoe, nyoe beureukan hinoe nyoe karena dipak, karena teungoh geubangon rumoh. Na barang semen-semen nyang keuhinan geuyue jaga bak lôn. Oh. Ha, ka lôn éh ata, jideh. Ata Kak Mala? Kon ata gob. Ata gob. Nyoe. Magun hinoe jinoe éh jideh. Oh, meunan. Berarti toe-toe ngon inoe cit ka? Nyoe. Jeuet, jeuet meunan. Berarti ka jeuet nyoe mantong dokumentasi jih, Kak. Berarti bapak sendiri inoe? Lôn. Ha? Lôn ngat tinggai nyoe. Kan maksud jih, na pukeu ureuëng tuha gampông inoe atau kiban? Hana, saya hana. Masyarakat biasa. Oh, masyarakat. Berarti tetangga inoe. Berarti ka jeuet meunan.